Opavavetépe peẽme g̃uarã peteĩ maitei horyvéva ha ko ka'arúpe ko'ápe ñaime ha penendive ko aty rupive Ateneo omoñepyrũ hína umi mbo'esyry ñemohu'ã. Ko'ápe táva Kapiatápe ojejapo hína pe aty peteĩha ha he'ise la primera colación ha hemby hína 99. Ha pépe upéicharamo ko'a guive oñepyrũta orekundaha, ko'ápe opa rire oho'arã Areguápe, upéi oĩma tenondeve Mbujape'y, oĩta avei hína San Juan Nepomuceno, Ñumi, Turbe, umíva, og̃uahẽ meve pe jasykõi, febrero peve. Ha péa ikatu hag̃uáichante peẽ peikuaa hetaiterei oĩha peẽichagua tapicha oñembojáva oñemoarandu hag̃ua ñane ñe'ẽ guaraníme. Ha peichahápe pe mba'e iporãvéva ñande retavévo pe guarani ñe'ẽ imbareteve avei. Ko ndaha'éima ko ñane retãmaño avei heta ambue tetã rupi oĩ ohechakuaa, oĩ omomba'eguasúva, oĩ oikuaaséva pe ñane ñe'ẽ guarani. Upéva rehe ko ka'arúpe che ajerurese opahavetévape ha pe ko'ã mitãrusukuéra Mitãkuña omohu'ãva ko mbo'esyry peteĩha, peteĩ jepopetemi chupekuéra oĩma ipopekuérape kuatia'atã ha hi'ã ha'ekuéra ikyre'ỹ ko'ag̃aite peve ojapo haguéicha ha tombojoapy umi imbo'esyry hembýva chupekuéra. Pe mba'e tuichavéva ikatúva ñande jajapo ko ñane retãme niko pe ñemoarandu. Jaikuaaháicha heta oĩ ñande apytépe mitã ha mitãrusu ha ndaha'éi ko opavetéva ikatúva oñemoarandu. Oĩ heta mitã ndohóiva mbo'ehaópe térã umi oho va'ekue ñepyrũrãme upéi ohejarei va'ekue. Ha mbovy oĩ upéi opytáva ha omohu'ãva mitã mbo'ehao, ja'éva chupe escuela básica térã mitãrusukuéra mbo'ehao. Ha'éva nivel medio colegio secundario. Ha mbovyme, mbovyméntema oĩ, mbovyménteva oĩ omo, ojupíva yvateve ha oñemoarandúva peẽ pejapoháicha ko'ág̃a. Pe ñemoarandu upéicharamo oikotevẽ pe opavavévagui pe py'aguasu ha avei kyre'ỹ ha py'arory. Umi mba'e ñande jaguerekóramo ikatúta jaha heseve tenonde gotyo. Ha péango pe ñane retã oikotevẽva, ñane retã oipotáva, ajépa tapicha ikatupyrýva. Péa rehe ñaikotevẽ ikatu hag̃uáicha ñamongakuaave ko ñane retã ha upekuévo tojupi amo yvate yvateve, tove tomimbi, tovera ha tojajái. Jaikuaaháicha ko'ápe Kapiatápe oĩ heta mitã che aikuaa, che apegua avei. Aikundaha jepi aha heta henda rupi ha pe aikoha rupi ahendu meme guarani. Hetaiterei oĩ ñande rapicha oñe'ẽva guaraníme, hetaiteve oĩ oñe'ẽva guaraníme ha mbovyve oipurúva guarani ha castellano. Ha péape mba'e tekotevẽ ñande jahechakuaa imbo'eharaháicha. Jaikévo mbo'eha kotýpe tuicha iñambue pe mitã rovápe ñamañávo hese sapy'ánte pe castellano-pe ñañe'ẽvo chupe ha'e nahesakã guasúi chupe hi'otĩ, hovasy ha pe ñañe'ẽvo guaraníme ja iñambue ha peichahápe umi mitã ipy'arory ha oñeñandu porã. Péango pe osẽramoitéva peteĩ marandu Ministerio de Educación y Ciencia ojapo peteĩ tembiapo guasu oiméva pehendúva katuete PISA oñembohéra chupe ha pépe he'i umi mitã oikũmbýva umi mba'e oñeme'ẽva chupekuéra guaraníme oikũmby porãve ha oñembohasávo chupekuéra castellano añóme ijetu'u hendivekuéra, nahesakãi chupekuéra. Mba'e rehe péva ojehúva natekotevẽi jahapuku. Guaraníme oñe'ẽvango ohendu va'erã pe iñe'ẽ. Ñande ñambohasáramo chupe térã chupekuéra peteĩ marandu oĩva ambue ñe'ẽme nahesakãmo'ãi chupekuéra. Ha péva pe tembiapópe Ateneo de Lengua y Cultura Guarani aremíma omba'apoha. He'i haguéicha mbo'ehára Mari ko'ápe potaite mokõipa po ary, 25 años he'i ha'e ombotytaha hína Regional Capiatá. Péva he'ise avei hetaitereíma umi apytépe mbo'ehára, mbo'ekuaahára, mbo'erekokuaahára ha omohu'ãva pe mbo'esyry kuaaypy. Ore roipapa Ateneo-pe ha rojuhu ko Paraguái tuichakue javeve 140 mil tapicha oguereko ipópe pe kuatia'atã ko'ág̃a peẽ peguerekóva, he'íva hese mbo'esyry kuaaypy, curso básico. Ha pe ariregua oĩ mbo'ehára pe oñembotýva'ekue ministerio ombotýva'ekue ha ko'ág̃a roñomongeta jeýva hendivekuéra jahechápa omohenda jey hikuái. Péva pe mbo'ehára mbo'esyry omohu'ãva'ekue 30 mil tapicha jaguereko ñane retãme. Ha umi ariregua licenciatura pe mbo'ekuaahára mbo'esyry ojapóva, umía rehegua ñande jarekóma 10 mil rasami. Ha péicha avei ápe oĩháicha ñanendive mbo'ehára Miriam, avei mbo'ehára katupyry, ko'ápe jarekóma hína mokõi omohu'ãva pe mbo'esyry ijyvatevéva, ha'éva hína mbo'ehára Mari ha mbo'ehára Sonia, oikovotaite avei Pedro, che resarái Pedro-gui hína. Ha ha'ekuéra oguereko hína mbo'erekokuaahára kuatia'atã, el diploma de magísteres en lengua guarani. Ha ápe mokõivéva ha'e haguéicha peẽme oguerekóta hína potaitéma pe ijyvatevéva ha'éva pe tembikuaajára, pe doctor térã doctora en lengua guarani. Péare hi'ã peñeha'ã peẽ avei ha peñeha'ã pehupyty ha'ekuéra ko'ág̃a ohupytýva. Péa mbeguekatu mbojo'ópe he'i haguéicha oje'i ko'ápe ñane mbo'ehára José Celestino Giménez, ha'éngo he'íkuri mbeguekatu mbojo'ópe. Ha péape mba'e tekotevẽ ñamoinge ñane akãme. Heta jey umi mba'e jajaposéva nosẽi ñandéve jaipotaháicha ha pya'e pya'épe. Heta jey jaiko arã mbeguekatumi, jaha heseve jahupyty peve pe ñande kéra yvoty. Péare che ambojo'ase peẽme che jehechakuaa, amomba'eguasuse ko pejapóva pehupytýva ko ára ha upekuévo avei pomokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha pejupi yvateve pe ñemoarandúpe. Ha péicha amog̃uahẽvo ipahápe che ñe'ẽ, avei amog̃uahẽ peẽme heta vy'apavẽ añemotenondéma Tupã Ra'y arareñói ha pe ary pyahu 2024 togueru opaavete jave umi mba'e iporã porãvéva, tapenerenyhẽ tesãi, mborayhu, vy'apavẽ, py'aguapy, tekokatu ha tekoporãgui. Aguyjevetémante peẽme che rendu hague rehe ha aguyjejey peẽme.